Kennard Saaremäe , mis emotsioonid valdavad peale võitu Jõgevale 4-1 ja hooaeg on lõpetatud vähemalt neljanda kohaga ? Emotsioonid on laes, et arvasin, et tuleb raskem mäng, aga võta näpust, saime kõik petta. Kuidagi ära vajusid nad pärast teist kolli, mis me neile lõime. Keda võistkonnast võiks esile tõsta täna? Kuule, täna oli suhteliselt ühtane see võistkond, et ei pannud keegi väga pakki ja keegi väga hiilanud ka. Las ma mõtlen kedagi. No mind võiks esile tõsta. Ja kuidas oled rahul hooaega üldiselt? Hooaeg on hea. Kolmandast liigas oleme esiotsas, et kõik on tip-top. Vaikselt oleme tõusujoones asi läinud. Ja, aitäh!